My country people dem, wuna listen to this audio, be patient, listen to the audio right to the end. Wuna go understand the level of Ambazonia terrorists, their frustration. My dear Socamisians and the people of Ambazonia by extension, because e don show now say this message dem no dey end na only for Socamif, but people dem dey wey dey wan use the message dem like say dem wan blackmail na blackmail, but wey e fine as dem dey even play that game. So e be very simple. The guy dem don talk say dem no fit unite and dem no fit break their groups. So we get one option for we hand now. The same way wey we use am for put Ambazonian struggle for limelight, na the same way we go use am now for report all the individuals and the crimes dem wey dey be verified wey dem don be committed on Ambazonia, and for make sure say US congressmen dem, United Nations Human Rights Committee, all the small small unit dem dey for United Nations, we go make sure e just takes like 500 phone calls for make sure and call and put this situation of Ambazonia on the limelight. We never ever call United Nations or call United States Senator dem for talk say we no get representative. But we need for do am now. We need for do am now. That people dem wey dey cut conscience, dem say dem wan go represent we, dem wan go negotiate. We need for make am categorically clear for international community say no man no dey represent we, and na we go do am. Sometimes some people dey check say some people dey ever dey for the Ambazonian struggle wey people dem don call en masse for report say no man no dey represent we, or for report say na Ambazonia dey commit crime dem, or for report say na Ayaba Cho kill the person, or for report say na IG kill the person. We no ever do that work. We have never done that, and that job is very effective. Sometimes wuna no know. That is a very effective job. Since as wey dem don talk say dem go build their group dem, dem waka represent we, we the people, we go represent ourselves for some place. Yes, we need to make it categorically clear to the international community that these are just bunch of terrorists that are abducting and kidnapping our family members and asking ransom. It has been proven. No be something wey we dey go for go reprove am. It has been proven. Yes. Make we just, I don tell dem say the water see make the soup sour, e go sour for all we. Since as wey dem don talk say dem wan use group dem for represent we, we no vote dem, we no elect dem. We need for make sure everybody wey no get group, wuna set wuna family dem aside. Make any man set the people dem aside. We go provide the question dem and the thing dem wey, I mean, we go provide the information wey everybody dey call give am consistently. I mean, no man no step out of it, talk some different thing no dey inside or something no be verified. Yes, na the thing that we go do am. We go take we time for prove am for the guy dem say na either this struggle go the way we all we want am, or the struggle no dey at all. Yeah, we go prove am for the guy dem so. If we continue for begin dey talk play with dem say, oh, this no, no, dem dey go address for United Nations, dem dey go do this on behalf of who? On behalf of themselves. But everything that they will say there will try to represent us. But we can represent ourselves. Na why that wey dem dey open petition for something? Why do they open a petition? They open a petition to see how many people are not involved in all these things that these people are doing. And we can mobilize Ambazonians. Even people wey dem no like dem for talk about the struggle, dem don choose for no talk anything about the struggle. They are your friends, they will call. We can mobilize Ambazonians in millions, and they will call all these hotlines, and we will have a message to explain to the international community about these guys who are claiming that they are representing us. If this guy dem want us, we will go short circuit, we go short circuit this struggle. We will short circuit this thing. Because according to them, dem check say make we continue for stay quiet, make we continue for listen to them, make we continue for listen to their music play, make we continue to dance to their tone. We don tell dem say no, everybody don see am say that wuna tone wey wuna dey dance dey no dey help we. If dem don resist say no, we tone must play. Okay, we go do the same thing wey we use am for put this struggle on top of the map. We use that same thing put them on top map, but not in a positive way. Not in a positive way. We go use that same thing. All that information dem, all that threat dem, all that thing dem, so we will put it somewhere for the international community to hear. If not, we no well for the guy their hand. Because as dem dey make this thing so, we dey talk, dem check say we dey play, dem check say people dey play na play so. Until we reach for that level, before dem go understand. At least this time around, dem no go talk say na for La République we dey talk, because if we talk anything about La République, say, oh, La République, this time around, we will not be La République. Good morning, comrade from my end. Good morning, oh, massa. I dey hear na tori the way e dey go for this people dem, this IG people dem. This IG people dem dey so, huh? That mean say dem don see say Yaoundé don see say now wey Trump don come for power, so thing don go nyaa. Dem don already start dey push now for unity. Start dem don dey sing that unity, unity. Sotey dey talk now say unity na must. The other guy wey call yi name say na wetin, na who wey dey work for, e say dey work for na Restoration Council, na wetin. That mean say all dem dey castigate Ayaba, because I no go expect this man for come dey praise Fabiola. Praise Fabiola, say, "Oh, Fabiola is doing a good job." For come read Christian letter wey dey call for unity, blah, blah, blah. I say, why dem dey pressurize the unity thing na only time wey dem don go lock Ayaba Cho? Why? This thing na because when you see that other meeting wey dem be preach about unity, wey dem be talk about lockdown. For that 2 weeks lockdown wey Ayaba Cho be do that meeting, Ayaba Cho dey try for convince people, tell say make the lockdown no be for 2 weeks. Ayaba Cho deny comot for that meeting. Na the reason that dem don pressurize now say make dem go lock Ayaba Cho, and then when dem call now for collaboration, unity among all dem wey Ayaba Cho no go dey for that meeting. Na day wey e go be very easy for we for just submit. We go just submit everything for La République. So these people dem dey get a game wey dem dey plan, very big game, very smart game. So the thing now na for just make ground zero, for educate ground zero very well. Say upon all the killing wey dem don kill people dem, upon this destruction wey La République don destroy Ambazonia, burn houses dem, how many, one na 400 and wetin houses, villages. And then pikin dem wey innocent one dem kill am, burn some one dem for house alive, burn mami dem, burn papa dem for house alive. Na wey the people dem want to go for one and indivisible Cameroon. Massa, this thing no go work. Better no, make that unity no. No, make AGOV still no even just make an attempt. Make we just try for educate the fighters and then provide them everything necessary thing wey dem need am. Because these people, they will not take us for fool, eh? Dem no take we for fool. Upon that massive killing wey dem don kill and destruction, massa, the thing dey vex me go pass. E dey vex me go pass, bro. The way forward na Ambazonia dem for start from their communities. We don't care the number. What we care about are Ambazonians emanating from their communities and getting a focused pathway. That is the message. Na so e dey. No, we no want unity. Make we collaborate na collaborate. Cosmetic collaboration. Wuna don dey collaborate how long? How far? We hear the other time say Chris Anu be dey collaborate with Ayaba. From any audio I dey listen am from all these camps dem wey dey call theirself government or group, toughest group for the revolution. Only this small mobilization don make am dem dey tremble. So I dey think say na the last kick this wey we need for create these communities dem for real, because e go help heal some people dem wey their mindset be don dey say for the revolution, make anything happen, dem no dey again. But we realize say dem dey shidon, only see only how people dey gather, dem dey talk na in one mouth. America talk send am, Canada talk send am, Europe talk send am. All those people dem now dey see, yeah, you see how everything go start be reshaped. Some people go start be healed from their bitterness wey dem be get and the anger wey dem be get am for the revolution. So I dey believe say, I dey strongly believe say, make we hold this thing firm. Seriously, Fabiano, this way you talk so, e dey make am at least man dey look am say, at least when you start talk, e just dey like preach, e just dey like gospel, wey you don go spread gospel for people dem around, and dem come for church or for crusade, dem wan come dey see am say all thing dey happen na the way wey all thing, all wuna be agree. Everybody will be happy. The quorum start from there. Church start back. Eh? You see am say even the fighters, even the people on ground zero, dem go reorganize themselves, go reignite the struggle. Look how wey people on ground zero dey sacrifice. Eh? If I tell wuna, there are a lot of places dem inside our land wey fighters no dey dey, but na people dey decide, dey choose wetin for do. No colonial administration, dem no dey fear no colonial administration. Yes. Then we no go look am like some privilege for e reignite the struggle. We wan talk some people dey come again dey make noise. Fabiano, make we push the agenda, e go better. My brother Fabiano, I support this motion. I support this motion. All the collaborative efforts wey we don make am in the past, e don be na window dressing. People go claim say dem dey collaborate among themselves, yet dem go dey take decision individually with their group without the consent of the others wey dey claim for dey collaborate with. I remember the other time wey dem be go, well, na which conference, dem go agree for this, say make no individual group no take decision wey go affect the entire nation or the entire country, wey e no tell the other ones dem, wey e no inform dem. Yet we still come back, we still see am say some groups dem still dey take such actions, such unilateral decision without the courtesy of telling the others. Collaboration never ever be successful, even for once. Dem go come for collaborative meeting, dem go back go do different thing. Even when dem go even sign or whatever, e never work. So make dem forget about that collaboration. Wetin we need now na total unity. Na one Ambazonia dey, na one people we dey, we get na one enemy. Any group, any person, any other individual or group wey dey reject unity, make dem know say that group e get ulterior motives. Dem get something wey dem dey hide, or dem get something wey dem dey fight for benefit from. Na the bitter truth that. Yes. Thank you, Pa. Fellow comrades, good day. Today is Sunday, November the 17th, 2024. We have heard from some of our comrades these incessant calls for the various organizations within our liberation struggle to be dissolved. These calls are coming in because they've been a cause for us to come together. And these calls are coming from some of our international friends who see our disunity as being something that needs to be corrected if we have to get through with the quest for the liberation of our homeland. And the more these calls are growing louder, there are some who have taken on this erroneous stance that in order for us to come together, the various structures within our liberation struggle must be dissolved. You know, it is not enough to express a wish. You must also be able to articulate how that wish can be achieved. This idea of people giving conditions for collaboration doesn't make any sense to me. It doesn't make any sense to me at all. You see, it is like, I'll paint a scenario here. Let's say two brothers woke up in the morning, or say in the middle of the night, and an intruder had broken into their house and was standing there ready to destroy them. But before these two brothers went to bed the previous night, they had a dispute amongst themselves, and that dispute was not settled. But faced with this intruder who is posing a threat to their own very lives, will it be pragmatic and sensible for these two brothers to say, "Okay, you wronged me, you must apologize to me before we can then face this intruder who has broken into our house"? Would it be a smart thing for these brothers to go down that road by demanding apologies? Or let's say one of them, maybe they had wives or something, and the wife insulted one of the brothers. Then one brother will say, "You must go home and divorce your wife, then come back so we can face this intruder." Will that be a smart thing to do? I'm saying this because when we hear these calls about collaboration at a time when there are certain things that are really working in favor of our struggle, that things that are time sensitive, which if we should fail to capture this moment, then we may never have that opportunity again. And then people sit there and say, "Oh, you must first of all dissolve your organization before we can talk about collaboration." And then you ask yourself, are these people really thinking? Are they thinking through about what they are saying? Should we allow ourselves to be devoured by an enemy or a predator because we have unsettled differences? Is this a sensible thing to do, fellow comrades? Does it make any sense at all? Now, in order to tell someone to dissolve their structure or organization, I think it's also important that you must be able to compel them to do so. If you do not have the means to compel them to do so, then your words really don't mean much. Your words don't mean anything much. So, or else you are just a noise maker. In order to tell someone you have to dissolve your organization, you must have the means to enforce that dissolution of the structure that you are demanding. You see, you know, to be honest, when we talk about dissolving structures, personally, I really don't have any issue with it. If it were possible that someone can just wave a magic wand and it happens, I will be all for it. But let's look at the practical implementation of it. Is it really possible that we just get up one day and all of the structures that exist within our liberation movement will be dissolved? Is that an attainable objective? That is what, when we are saying things, we have to look at the possibility of that really happening. Are we just saying things so that people will say, "Oh, he has said this"? Or are we saying that because we know it is achievable? It is an attainable objective. Can we really hope that one day that will happen? Huh? You see, as I've said, I really don't have any issue with it. But when you look at the way some of these organizations now function within our liberation struggle, you see, how are you going to compel someone whose source of living is that very organization that he leads or she leads? It's like asking someone to fire themselves. You see, because we know people whose rents are being paid by those who militate under their organizations. We know people whose salaries are paid by those who militate under their organizations. We know people who are leaders who have had cars bought for them. And the list goes on. So these people are not just there for the sole purpose of serving the Ambazonian people. They have an added incentive to be there. How are you going to compel these people now to dissolve those structures? That is the question. Because it's not enough to just say something. Visualize the actual implementation of what you are saying. You know? The problem is this: until you are able to remove that incentive which is causing that person to hang on to it, that person will not willfully dissolve their organization. That person or persons will not willfully dissolve their organization until you remove that incentive which is causing them to resist doing what you are telling them to do. You see, I also think that it is only fair that when we are making these calls, that maybe it's also good to respect the same chronology with which these structures were created. So I would suggest that we start with the Sisiku structure. Let the Sisiku structure take the lead and dissolve. And then followed by the Sako. And of course, Marianta, if at all Marianta is still existing. And then the Chris Anu. And when we talk about this, what about the other structures? What about AGovC? Are we talking about every structure or only the IGs? That is one other thing I don't understand, because it seems when people are talking about dissolving structure, they are only focused on the IG, as if some of the most heinous crimes against our people have not been committed by any of the IGs. All this change of taxi colors, liberation tax, all this chaos that has been going on on ground zero, all these things are not caused by any of the IGs. If at all you can call it that, but we know that there's one IG, this so-called mushroom structures out there that people simply carry away and run with. But we know that the most heinous atrocities against our people have not been caused by any of these structures. They've been caused by AGovC. So when we are talking about the dissolution of structures, maybe it is also good to start with those that are causing the most harm to our people. How about that? Again, I would like to come back to the fact that the ability to have an enforcement mechanism to do what you are asking them to do, to be able to compel people to dissolve their organizations, should come first. You must be able to have that ability to compel people to do what you are asking them to do, which is why you have so many of these rogue structures out here, because we are operating in a virtual environment. Somebody just gets up one day and calls himself a leader. Capo Daniel is out there single-handedly calling himself a leader. What are you going to do to tell him to stop it? Because we don't have that enforcement mechanism. And you have to realize the limitations of your ability to compel people to do what you want them to do. And when you realize that, it makes no sense going out there and trying to pronounce things that you cannot actualize. It makes no sense. It makes no sense at all. However, to those who are making these calls, I have two solutions for you. I have two solutions to propose to those who are calling for the dissolution of IGs or any other structures. And these suggestions are these. Number one, as I've already said, establish an enforcement mechanism that you will use to compel people to do what you want them to do. First of all, have that enforcement mechanism. Once you have that, the rest will be easy. Secondly, you should also establish an alternative structure which will be so perfect that people will naturally gravitate towards it, thus rendering the other structures which you deem unfit useless. If you have an alternative structure that's working so well, because I hear some people talking about the establishments of communities. How about establishing those communities first? Establish those communities, make sure they are working so well, and so people can see the great things that those communities are doing, and people will naturally gravitate towards it. Or you can then use that to point, you can use the effectiveness of the communities to point to people and say, "Why are you over there where things are not working? Why don't you come over here where things are being done very well?" And people can see, probably from your results coming from it, and will naturally gravitate towards the communities. So simply calling for others to dissolve their structures without providing a better alternative is tantamount to admitting your own limitations at leadership. Yes, it is tantamount to admitting your own limitations at leadership. It is worthy also to understand that the current structures, however dysfunctional, are the only avenues by which Ambazonians can manifest their militancy at this point. That's the only avenue they have by which they can manifest their militancy towards their liberation quest. And therefore, before telling them to abandon these structures, Provide them another vehicle. Before calling on them to abandon the vehicle they are in, it may be better to provide a better vehicle by establishing your communities, as you call it, and make sure they are working well. Then ask people to come over. I think that's a better alternative. You see, alternatively, you can also encourage the various vehicles that are driving towards the same destination to work together, helping each other so that we can all arrive at the same common destination. I think that is more pragmatic. You will agree with me that this is a more pragmatic and attainable objective than simply telling people to dissolve their organizations when we don't have the enforcement mechanism to make sure that happens. Now, the choice is yours for those who have been making these calls. The choice is yours. You can pick whichever will work better for you. You see, pick whichever option you think you can achieve. And let's not just speak with emotions. Let's speak with our brains, comrades. Let us speak with our brains and think through the things we are recommending and the probability of success in achieving them before coming out to make statements that make us look like we are not thinking. Okay? So that is my advice to those who have been calling for the dissolution of various structures. First, you must have the means to enforce them. Secondly, you must have an alternative that is already tested and proven to be working, so people can gravitate towards. You don't tell people to get off a vehicle just because it's misfiring, if they are at least getting somewhere, when you have not provided a better vehicle that will get them faster to their destination. So establish that one first. Once you've got it and it's working well, then tell people to get off the bad vehicle onto the good running vehicle. I think that is more pragmatic to me. All right. For crying out loud, I dey think say some messages dem from prominent people, e no be worth. Because after this, your solution is like, let them do it. Let them do it. Let people who are calling for. So you are not even concerned about the unity, from the way I understand. Seriously, you are not concerned about the unity. I thought if you wanted us to forge together, if you be really want am make we waka together, you for talk say, okay, wuna dey offer wuna organization for this, for that, for this. You don make mention for thing wey dey kill this movement. For people wey don shidon for dey feel say na chop farm and say if dem no dey, the struggle no dey. And if the struggle die, they are also dead, like physically. Dem no go chop, dem no go get fat again. Yes. Dem no go be juice, dem no go look juicy, as I fit talk. If the revolution no dey, a lot of people, dem go dey wey dem no go look juicy at all. Yeah. Now, we don talk. Some people dey run. So I don hear some audio for up dey person kam talk say dem dey say make we dissolve AGovC because AGovC don be na wetin wetin, we don hang for La République neck, wetin wetin wetin. Now people argue to countries na so na so na so. But now, at the end of the day, even our friends dem wey dem dey even advise we, wuna dey bring na only thing for counteract wetin wey people their opinion be, their best opinion. They are not even, before we no be even talk say make dem dissolve IGs dem, make dem dissolve any government, but make the head dem, figurehead dem, try to talk together. Make the figurehead dem try to talk together. Make dem get one mop. Eh? Make dem get one mop. Dem be talk that one, wuna no talk am. Now dem talk say make dem dissolve. Wuna get concern for dey because na dey all wuna dey chop. Na dey, no problem that. Now dem talk say make wuna decide, make wuna even tell lockdown be still be na solution. Say make wuna declare even at least na one lockdown all man. No man no kam talk that one. Any man wan show na yi power. As till this point so, wuna still wan show na those powers. E really be very shameful. Serious. Really be shameful. You guys are not even concerned about our dying population. People are dying. People are dying and people will still die. We know that. But for sure, this call wey dem don call am, wey na yi don be wuna problem, I think we go stick on it for all these organizations to be dissolved. Even e come to Sisiku zone, it has been dissolved even already. E don already be dissolved from the one wey na wuna be declare. E don be dissolved. Wuna consider it dissolved. Yes. Ambazonians, Ambazonians. Na Shifta, I don come again. I don come again this time to talk na about Ambazonians dem for diaspora. I don come na for talk about wetin wey La République dey do in connection to Ambazonian dem for diaspora and the way wey La République dey wan take am change the narrative and kill the resistance and the fight for independence and sovereignty of former British Trust Territory, Southern Cameroons, Ambazonia. You don notice am say dem don arrest Dr. Cho Ayaba for Norway. And after the Canadian misadventures, Dr. Cho Ayaba be be na the only person wey e be stand up, dey continue dey advocate for continue the resistance, continue the armed resistance, because e be realize am say Canada dem be play a fast one for Cameroon. So e be be na the only person wey comot for that misadventure. E kam talk about the fact say e dey so we get for continue the resistance and say e no go ever, ever mess around with these politicians dem again, because dem don prove say all dem be enablers of colonialism, all dem be enablers of the genocide wey French Cameroon dey execute am for Ambazonia. Now, wetin we dey see for news? We dey see na how wey dem don catch wuna mayor, wuna DO for Idabato. Dem say na Biafran dem. Dem say na Biafran dem kam take the man. And say Biafran dem dey ask all kind money from Cameroon government, along with prisoner release or na wetin dem dey ask for. The whole thing na say as dem dey try for silence Ambazonian dem for diaspora with the arrest of Dr. Cho Ayaba, dem get for push a narrative of terrorism, right? Dem get for push a narrative of terrorism wey na a cover up of the genocide wey Cameroon dey actually execute am inside Ambazonia. That terrorism cover up na for then eliminate the fact say e dey so Southern Cameroons, Ambazonia, dem dey fight and dem dey continue a resistance for restore their sovereignty and independence. So na the game this wey La République dey play am. And we get other elements dem within the Ambazonian struggle, weaver birds dem, people dem wey dem be used to call themselves say activists, wey dem be be part of that Canadian misadventure or wey dem be join am at any part, at any time. Dem don comot too now, dem dey try for talk, for push this narrative of reinventing the struggle. Because I no wan call am say the Ambazonian Independence War. Dem dey wan reinvent the struggle. Dem dey wan go start back for grassroots mobilization after dem don kill thousands, hundreds of thousands of Ambazonians dem. After dem don burn hundreds of villages dem. After dem don commit all kind atrocities inside Ambazonia, mass grave dem dey all side. These people dem, dem don decide say dem wan start back a grassroots mobilization. And you get person like Mark Bareta, e dey talk say e go take the lead for UK, for Birmingham. E fine say make Ambazonian dem understand say all this thing dey come now, e dey come to a head, right? All dem dey tie come together. And dem dey come together na for help La République end Ambazonians independence fight. Na the reason that wey dem dey do all the thing dem. I be don talk am earlier say these people dem dey work in a haphazard manner, and na all part of the same body. Some of dem know, some of dem no know. But their actions dem, when you pull am all together, you quickly realize say e dey so, e dey enable Cameroon for try for escape, for go scot-free for this genocide, for these crimes against humanity wey dem don dey commit am inside Ambazonia for the past 8 years, wey dem don dey actually execute the genocide. So e fine make Ambazonian dem understand wetin dey go on. You see am, all this narrative of grassroots mobilization, e dey help na Cameroon, because you dey inside a genocide war wey dem dey kill people dem on a daily basis. Then you dey come talk say dey so you wan start grassroots mobilization for diaspora, for your community dem for diaspora. The honest truth na say all this community dem for diaspora, dem be fully aware of wetin dey happen for inside Southern Cameroons. Dem know say French Cameroon dey execute genocide. And out of their, I no know which word I fit use am, but out of their own complicity, right, dem don decide for ignore am for various reasons dem, because some of dem dey benefit from am, some of dem dey wey if dem talk, e go mess up their thing dem, so na still benefit from am. Some of dem dey wey dem don just look am, dem see am say dey so no, because these people dem dey fight na fight war, dem no go support dem, dem go just rather just be neutral, and wey na still complicity. So e fine say make the people dem wey dem dey push this narrative of grassroots mobilization, make dem realize, because e dey like say dem say dem dey inside an illusion. You know, dem dey dream, you know, like say you go restart something for diaspora. Say you call am say grassroots mobilization. Na a shame. Na a total shame. And wetin e require? E require say make you first destroy, dissolve all the other Ambazonian group dem wey we know say dem don stand firm, committed for the past 8 years. You wan dissolve all dem? You wan make all dem renounce the position dem wey you hate am? And then make dem come start back for grassroots mobilization. So this starting over, e mean say dey so all the people dem, all the villages, all the crimes dem, all the atrocities dem wey La République dey commit am inside Ambazonia, dem go restart am back, or dem go continue na from wetin? Na the question dem this wey these people wey dem dey push this narrative of grassroots mobilization, dem be fully aware of. Dem know these things. These are not, the people dem no be foolish, right? So when dem dey make this kind decision, dem dey push this narrative dem out there, dem dey create this illusion dem for their mind, dey sell am for Ambazonian dem. E fine say make Ambazonian dem be conscious. Make dem remember wetin dey go on. Make dem know wetin dey go on. Make dem know place wey we dey. If not, you go fall for that trap and you go find yourself for Yaoundé. So e fine say make Ambazonians dem be focused, determined. Every group wey e don dey do e own for ground. The people dem wey dem dey for social media wey dem dey only make na noise say dem be IG, dem be president, dem be this, dem be that, wey dem no do no work. Dem know themselves. All man for ground zero also know dem. No man no dey ask dem make dem dissolve their group. Dem sef, that group dem go disappear when the time don reach, when all thing don be said and done. The group dem go disappear. The one dem wey dem dey pretend say dem be this, dem be that, dem go disappear. So need no dey for you for dey wake up dey try dey tell some man say make dissolve the group. No, no. All the genuine group dem wey dem don dey work, continue for dey do wetin wey wuna dey do. If way dey for triple wuna effort dem, wuna triple am. Independence war no na something wey na a majority dey fight for. Na a determined few. And that determined few no suppose to be weakened or distracted by the whims and caprices dem of this one dem wey dem don surrender and wey dem dey pretend for broad daylight for mislead Ambazonians dem back into colonialism, back into slavery forever. So e fine say make all man stay focused, continue for do wetin you dey do, increase your contribution. We know the genuine fighter dem for ground. So question no dey. All man stay focused. Na the total unconditional independence and sovereignty of Ambazonia or resistance forever. Na Shifter. Glenn, you stupid, idiotic gay wey you be, as I hear. Hear the kind of talk wey you dey talk. You no point the fact say wuna don push some people dem, dem turn against we. That man dem wey, that family wey wuna burn their taxi dem. How many of dem go love Ambazonia? Tell me. That family wey wuna execute their people dem for public, that mass wey dem stand during that execution, the phobia wey dem get towards we, you fit build am back, you fit build that confidence back? Wuna don build the confidence back before wuna dey talk? Many other things dem dey wuna do. Many other things dem dey wuna do. Tax collection don bring any other person closer to Ambazonia? No, dem only distance dem. Dem dey kill our boys every day wey na civilian dem dey point am. But I come analyse dull things dem. I dey regret why ever I ever put my hand for this thing. Yes, say struggle, I serious. But my regret, I no dey regret na say I go leave am. E dey make me stronger. I dey stress on a daily basis. I dey hear people dem wey wuna dey talk so, but nevertheless, we stay on the right tracking. Only the small unity wey dem give am, wuna don go gaga. Jobless people dem like wuna. Man talk say Ayaba Cho. Who be Ayaba Cho? Eh? Who be Ayaba Cho? E no be dey make, e no be chop fat for the struggle. Rubbish.